Hello. Kadokave aphanta aphrangsi adap keme akardom. Pini ta arnivang ason thakthaksi methang jongjong asai dokok amat Diphu an kapale ponji pu jo amat vlogs ta bonai pon pinpo pulo, nanglitum pen chingki chethan pon bom longpo pusi. Si to tangte nanglangdun-ik bomnon, nelitum ta non bus kachonghong lo jo, ha bus nanglelo pulo tangte nelitum ta Diphu an barpo pulo. Si kadokave ta chetong lonang labangso vlogs along. Hello guys, non abangke kebarpo pulo, hem pen nangbar-etlo. Gari chonghong lo, bus kachonghong lo ya. Anke nening hem kangni lok lo, daprang daprang ya, selet le pi methang adokan lo ke. Hem chingni lok. Hem ingni thek-o-de lo ke. Kevak bang ponpe ya. Aduk kepakak aphan cholo lake. Chainong ahi pen, chainong ahi angse. Bus kanghong lo, bus vangverek lo. Lang-ong mat bus inghong nangrong lo, don atum. Nang subscribe dun o-o non. Views nangpa-ong o-o non, pareng ke gari chenam longpo. Dine. Pare gari chenam longpo di. So ta chemat-etlo ya Diphu kedun-i pu. Kala mami ke ha. Hai, hai pu tha ma. Hai di. So ke Bipol ne an pachu-i non lo ne. Ok, ta kereng non ni kopine. School a bus. La type school dun-i pulo lo mo pen ke. School, school pulo. Kan lake ningkan hini la plengple det lang amat. Anke ke admission ta endet la. Sitame la apai kethandun alongsi papadunver titi lo, abe papadun nang huna. Nalo ha nangtum ke kedam ha? Bus. Bus mama? Bus ta. Wow. Kata pitu nama? Wow. Ikula bus di. School bus, Don Bosco school bus. Mami school gunting ulo ma? School pulo. Ha? Kali ba lake. La ha. Nalo kedam rinti pa ha. Dah, mami bus vanglo. Bus nangle-le ya non abangke. Bus non abangke bus arlo si dolo ya. Bye bye. Bye. Hindi, mami. Hello, nai na. Bye. So guys, Diphu nangle-etlo jo. Sungselang bus arlo si dolang. Traffic do-o mati. Abangke dambomlo jo. Diphu si dolo. Diphu si dolo, Diphu. Town arlo. Papan paper ri bang hum jok na hotel. Dak le nang hudun set dolo te. Kam si avedet dolo. Non abangke nelitum kedamji adim lake Gita Ashram. Aning ahem. Aning ahem ta haja. Ne kali he. Nangni hem na. Baby ke, auto chithap aning karo school. Lahei jo. Pilo mana isu ke? Ice cream tu kang dulu. Ice cream di lake apo kachingthir lo. Jat ta choche. Ice cream si choche po sudah choche. Ini ne. Abangke jo, auto pen nangsun-etsi hem an kedamlo. Asapso arlo chet amat tovar ta heno hai lapu ke ha. Wow. Ajirpo chelong longlo lake ong ong pen ja. Ong ong ardi. Look this side. Yeah. Chingkoi duk na de. Oh. Okay, ong ong dulu, ong ong dulu. So, non abang ke juice kedun dulu ya. An kangchir lo non abang ke an cholang pulo do, methang akam ta asai ta chepatang en. Bus ticket ta en-en lo an chepo, an simpai hem chedam thit. An cholang dei. Non abang ke an che-et lo, non abang ke bus stand ke dolo ya. An che-et pen non abang ke hem kebarpo pulo, bus ateng kali chelang masi. Waiting hall along non abang ke ini from. See, finally guys, non abang ke bus longle yo, hem chedam thupo pulo. Ui, nelitum hem dam tovar lo lapu ke Saraswati, so bus si nelitum chethan ya. Non abang ke mesen pen hem nangchele-et lo. Lasi labangso video kecheng pen kejut an nangkelangdun apot kadokave aphan ta choro lo. Si akimi a-video along le chetong thu lonang kadokave ta dei ha. Kardom, bye bye.